Welcome to the leading site news. Kadokave ta ladak non BJP East Karbi Anglong District Committee labangso asai hem along nelitum BJP ahin pen ladak District Committee lo, plus nelitum along non nangchetongdun ladak BJP East Karbi Anglong District Committee Secretary Simon Phangcho, lapen puthot Karbi Anglong Autonomous Council Education Department dak Lumbajong Block, the chairman lapen spokesperson BJP East Karbi Anglong District Selabor Bey, lapen non het jong puthot akimi asai non alangliphan ponlo, Laichan Engleng, alangli tame spokesperson po non dak East Karbi Anglong District, lapen Longkiri Tisso nelitum ajirpo lo, kadokave la media anat kelang abangphu lo, lasi nelitum ahin pen pini labangso press meet kepapon jasemet alamthe abang lahenlo, je kedamtang nini nithom aphrang ilitum Karbi Anglong situation aputhak langdamlo pulote asap o keprekjek baisi nangkachelar, ilitum matha un-e menmen suluk sodak arlo arlo tomon nangkejap lapuson sitame dolo. Jasemet mena khei hijan angbong sitame ahem damphlu pen hili pen ke-ap tekang kepati, la sitame so-arlo aphan thulang, inut okorjang aphan, lasi lahai kadokave alam pen chenglok nelitum ahin pen details, in details piponji. Lasi ning thilo labangso itum pini isi labangso serious isi nelitum press meet abang padoponlo, lasi nangtum along tin a-channel pen nangchetongdun an sitame nangtum manpeng kedonei rat kachinghon a-channel anuttin along, along tin sitame paklangponpo pusi choningriponlo. Lasi non lahai kadokave situation aphrang alam isi neli kethanji abang first neli thanpo, sopit neli jirpo Selabor Bey thanpo, Laichan thanpo, pu Phangcho atum thanpo. Je isi abang lahenlo, je isi kemanghu meme abangke nelitum abangke bang aphan sorsa ringtungte, athe election ahut chesorsa nangji anta chesorsalo, chipu nangji anta chipulo, la abangke anuttin a-party atum sitame amena amena asong, amena party kachepai aphan ke political field along ke kachesorsa, mena mena a-party atum ale kelongji aphan abangke klemlo, nelitum ta klemlo. Sitame election jutdet pen abang once for all ilitum abangke peace and unity laso alamsi mathalo BJP pen akai sitame. Kosonsi monsam kedoji ma, kosonsi kachingthur asai nari ilitum kapaphrang thekji ma, ilitum angbong kosonsi kacheton kedodedetji ma, laso aphansi BJP asong akemang main a-theme, ideology, principles tame lahelo BJP abangke. Sitame so angbong nelitum ning hanghe pusitame ningjedun nangkok titi. Lapen isi nangtum aphan kachiningri lahelo media atum jasemet. Media atum a-role abang thepik. Non nelitum sitame jongsi kachobai alam kadokave pini pule labang nangtum ka-censor ba nangtum ning kehang labangke. Athe nangtum mena masi own nangtum masi a-paper punon, a-media punon, nangtum helo main ahemphu abangke. Lasi non theklonglo je kalili kalang lang lang pachethang tap. Jasemet sorsa ingtungte ta sorsa nangkok abang lo J I Kathar, nini nithom ne aphrang press meet bilo. Je non abangke after declaration of MP election result abangke Karbi Anglong abangke Autonomous Council avelo. Nangtum longlo ke diso clip longlo bo, nangtum theklongpo. Lasi actually labang kopilo. Aphrang ke la ilitum Diphu Parliamentary Constituency ke aphrang ST, Diphu ST pu mati di aphrang abangke. Nonke Diphu ST pupelo mati direct abangke. Nonke non abangke amen abang kir ke Diphu Lok Sabha constituency pusi amen irlo mati non abangke. Lasi hadak election website along kedo pusi laso amonit abangke J I Kathar abang paklangponlo hadak ke. Lasi non abangke six autonomous district ST parliamentary constituency pu. Non alongtin sitame laso abang ke-change pon do mate amen amokha. Lasi ladak sitame lason lasi hala dak paklang abang la abangke dak ke ST pu bole ex, ex mane former aban pusi pu. Lasi non abangke mini secretariat ha Silchar alongsi dopo, EM atum apower ta avelo, file anta hadaksi le-etlo pu. Lasi labangso alam aputhak pen a-issue pen puthot rong asor aphan kapamanghutap, menmen ruling party atum aphan kapachebongji, ruling party atum aphan konane lahai alam pen rong asor aphan pamanghutap kapathur pagi lason akam si kalili alang klemtaplilo alangli. Lasi laso aputhak abang alangtum chini nangji, alang abang chini pame, lake Sixth Schedule is a part of constitution within the Constitution of India. Lake pini state government atum aning hang pulote menmen lake pavirdet un-e lake. Lake Parliament of India pensi labangke papass nangji, je pini abang dak council avelo. Labangke labangso Autonomous District Council abangke abolish lo pu lake Parliament pen pass vek nangji. Parliament pen pass pe tik lake un-e ahormu si puthot alangli inut retired IAS officer apachobailo je pijo pijo pen dak avelo. Lasi kalili kalang lang isi jat sitame isi labangso abangke alang chini nangji je isi a-limit do jat ahormu sitame. Nonke limit pen pardet isi abisi ningje jet jet ete. Kalili alam laso. Lasi monit atum pu je tenga am ebar he bisibo pare pu. Sitame J.I. Kathar abang lapu-an pachobailo. Nangtum an ning do. Re-election do-i pu alam nangtum ning dolo ke. So re-election dolo ma kedamtang Autonomous Council ahut abang lo labang. Non abang kali. Laso pen aphrang ta re-election do-i amuk do-i anten. Lasi ladak si governor for the first time, Governor of Assam lapen Chief Minister atum abang si Taralangso along publicly si kado abang oath taking pado tekanglo, seme pading tekanglo. Lasi Autonomous Council history along lake first time lo. Lasi kosonsi re-election kedo pu labang. Do-i, do-i, do-i pu nonke avedet hangjanglo. Pawan Kumar Rai atum aphanta men Longlo election non het lang kejut. Election non het kejut pen ta non het akai Longsing Tokbi pen kephan kepaklang ba ilitum kadokave ta theklonglo. J.I. Kathar, Karbi Homaj along ke alangli ta inut qualified ta un-elo. Alangli ta thekrai pusi kadokave ta alangliphan ke munthilo. Tebon seta alangli kaningje akam lapen ilitum kiri tarlipdun ateng, ilitum kadokave ta chinijo je alangli abangke 100% kepachobai alam si non keklang. Laso angbong pen ke non hetlo, mo het pu alangli ta explain lo, dak abangke ex autonomous district pusi government atum kepaklang pusi alangli ke kepu. Lake totally ke lake kepachobai. Lake alangli aning arlo kepahangchal. Lapen isi alangli pu je aphrang ke Hiteswar Saikia adin, lapen ke Prafulla Mahanta adin, Karbi Anglong secret killing dopik, lasi non aduho abangke piloma la Bongo Sena lapen RSS atum keklem pen penang an secret killing keklem do pusi pu. Lasi non ilitum kethekdam long abang ko-anlo, isi abangke 30 October 2023 arni APHLC a supporter Harlongbi Ingti lapen Sarmen Hanse atum police atum kidnap long pen alanglitum along risim kelong ke komat lonte lake. Lake completely APHLC atum aklembang atum along pensi sorkar government atum ke kepangtheklo. Lapen ako vangthulang, non het jong ilitum theklonglo, penang an ajir kedinglo headman hala Rustom Tisso. ASDC a meeting kedun pen hem chedam ahut komat tone pangthek thekthe atum abang alangliphan aphu thupet amat papa apran enderlo. Lata alangli kipu abangke secret killing keklem RSS Bongo Sena atum pusi alangli abangke kikoi. Lapen ako vangthulang, arnisi het 11 June 2024 arni Hukuri Tissopi, dak ilitum Diphu amarlo, alangli abangke lahai kadokave pangrum-et pen abangke piloma la RSS Bongo Sena atum si keklem pusi alangli kekoi. Lapen ke ako vangthulo 24 March 2024, Roelson Ronghang. Labangke hopu piloma Kangthilangso, Kaipholangso. Kaipholangso anatthu si je piloma lake BJYM a General Secretary Barin. BJP keklembang Atum saide no penang an ilitum non lahai apran kedam atum anta. Lapen ke ako thekthulonglang 17 April 2024 arni labangke Joysing Ingti pu amonit aphan a-ok kangduk rot pen. O pu, Langlokso. Langlokso. Hala abangke sakuri si choklem amonit. Lapen ke alangli kekroi abangke BJP aphansi kekroi. Sita J.I. Kathar propaganda kepon abangke, labangke RSS pen Bongo Sena atumsi ahormu a-ok kangduk rot pen pusi alangli ke kepachethan. Lapen ke ako ilitum theklonglang 29/7/2023, Rajesh Phangcho pu Rongchijeng, Jirikindeng. Hala dak abangke lahai BJP klembang kedobom ahut alanglitum aphan ketoi APHLC asongja sarpo, pino amaiphu J.I. Kathar ketoi alam an ke alangli penang an paklang. Lasi non ilitum angton pen thekdam long-etlo pulo tangte BJP aklembang atum aphansi katengkheng saide. Sita alangli kepachethang abangke piloma RSS Bongo Sena atumsi lahai kadokave keklem. Lasi alangli la-an chinidetlo pulo tangte ketoi abangke alangli slo pusi nelitum abangke kepangthek binonglo. Lasi arnisi heta nelitum memorandum pidamlo SP aphan. Non চমুকৈ অসমীয়াও ক'ব বিচাৰিছোঁ মই যে J.I. Kathar প্ৰেছ মিটত এটা কথা স্পষ্টকৈ কৈছে যে গুপ্ত হত্যাটো হিতেশ্বৰ শইকীয়া দিনত হৈছে আৰু পিছত প্ৰফুল্ল কুমাৰ মহন্ত দিনতো হৈছে বুলি তেখেতে অভিযোগ আনিছে। আৰু বৰ্তমান কাৰ্বি আংলঙৰ গুপ্ত হত্যা তেখেতে চালুবৰ বে যি সকলে আপোনালোকক তথ্য হিচাপে তেখেতে ডেট তাৰিখ হিচাপে কৈছিলে, সেই মানুহবিলাকে যে হত্যা হৈছে, এইটো মানে বিজেপি তেখেতে দায়িত্ব, মানে দোষাৰি দিবলৈ বিচাৰিছে। আৰু বস্তুটো তেখেতে তথ্যবিহীনৰ কথা, এজন পাৰ্টি প্ৰেচিডেণ্ট যদি হয়, তেনেকে মানে যদি যুক্তি নাথাকে, তেনেকে যদি মানে তথ্য নথকাৰ ভিত্তিত তেখেতে যদি ক'ব বিচৰা, তেখেতে যদি ইমান সাহসত যে মানুহক অভিযোগ আনিব বিচাৰিছে, আমিও বিচাৰিছোঁ যে জে.আই. কাথাৰৰ ওপৰত এটা তদন্ত বহা প্ৰয়োজন আছে কাৰ্বি আংলং প্ৰশাসনে। কিয়নো এদিন এদিনকৈ যিবিলাকে আপোনালোকক তথ্য দিছে, বিজেপি কৰ্মকৰ্তাসকলে, বিজেপি ছাপোৰ্টাৰসকলে দিনক দিনে ক'তবা ক'তবা হত্যা হৈছে, ক'তবা ক'তবা মৰিছে। যদি এই কথা যদি তদন্ত তেখেতে যদি সঁচাকে কেনেকে গম পায়, উইদাউট ইনভেষ্টিগেশ্যন তেখেতে যদি গম পায়, তেতিয়াহ'লে জে.আই. কাথাৰ এই যে মানুহে যে মৰি আছে, হত্যা হৈ আছে, এখেতৰ ওপৰত আৰু ল' এণ্ড অৰ্ডাৰে বিচৰা প্ৰয়োজন আছে বুলি আমি ভাবোঁ। কাৰণ তেখেতে এজন প্ৰেচিডেণ্ট হৈ যে আমি একদম যিকোনো দিনতে এটা এটা ষ্টেটমেণ্ট আপোনালোকে চাব, কাৰ্বি, নন কাৰ্বি আৰু মানে ST, non ST, তেখেতে বহুত বিভাজনৰ ৰাজনীতি কৰিব বিচাৰিছে। কিন্তু আমি বিজেপি পাৰ্টি আমি দেখিছোঁ যে বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীয়ে ঐক্য আনিছে আৰু কাৰ্বি আংলঙত উগ্ৰপন্থী সমস্যা, কাৰ্বি আংলং ঘূৰি আহি, শান্তি ঘূৰি আহিছে বুলি মানুহে অনুভৱ কৰিছিলে। আৰু অশান্ত যিটো মানে সৃষ্টি কৰিব বিচৰা তেনে ব্যক্তিৰ ওপৰত কাৰ্বি আংলং প্ৰশাসনে যে তেখেতৰ ওপৰত বিচাৰ প্ৰয়োজন আছে, তেখেতৰ ওপৰত তদন্ত কৰাৰ প্ৰয়োজন আছে বুলি আমি ভাবোঁ। নহ'লে কাৰ্বি আংলঙত জাতি জাতিৰ মাজত সংঘাত হোৱা এটা শংকা আছে, এটা ভয় ভাৱ আছে। তেনেকে যাতে নহওক, কাৰ্বি আংলঙৰ যে শান্তিটো বিনষ্ট নহওক, কাৰ্বি আংলঙৰ চিৰদিনৰ কাৰণে শান্তিৰ স্বাৰ্থত কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰশাসনে জে.আই. কাথাৰৰ ওপৰত যিটো মানে যে বাৰম্বাৰ যিটো বক্তব্য ৰাখিছে, কাৰ্বি আংলং অশান্ত সৃষ্টি কৰাৰ যিটো তেখেতে বক্তব্য ৰাখিছে, এইটোৰ ওপৰত প্ৰশাসনে, আমি মানে তদন্ত আমি দাবী কৰিছোঁ। আৰু দ্বিতীয় কথা, তেখেতে ইলেকশ্যনৰ টাইমত সদায় six schedule, six শ্বিডিউলৰ কথা কয়, কিন্তু ছিক্স শ্বিডিউলৰ কোনে ভংগ কৰিছে? ছিক্স শ্বিডিউলৰ যদি ভংগ কৰিছে, তেখেতে কৰিছে। তেখেতে ভংগ কৰিছে। তেখেতৰ মিছেছৰ নাম অঞ্জলি কাথাৰ বুলি কোনে লিখিব লাগে বা নালাগে, এইটো বিচাৰটোতো তেখেতে কাৰ্বি ৰজাই বিচাৰটো ঠিকে আছিলে। তাত লৈ ৰজাৰ ওপৰত ধমকি, তাৰ ওপৰত ভাবুকি দিয়া কিয় প্ৰয়োজন আছিলে, যদি সঁচাকে দোষ নাই? আৰু তেখেতে বোলে ইণ্টাৰনেশ্যনেল ল' হিচাপে মই কৰিছোঁ বুলি কৈছে। তো কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো ছিক্স শ্বিডিউলৰ ওপৰত, কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো মানে কাৰ্বি জাতি কলা সংস্কৃতিৰ ওপৰত, আৰু মই এটা কথা ইয়াতে আৰু ক'ব বিচাৰিছোঁ, কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটি পৰম পুৰুষৰ পৰা 1971 দি 75, 1975ৰ পৰা কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটি হিচাপে বা কাৰ্বি জাতি হিচাপে, কলা সংস্কৃতি হিচাপে তেওঁলোকে এটা আন্দোলন হিচাপে আহিছিলে। J I কাথাৰে আজি দিনত কেচিএছ।